ke ente ratum klome korkrelo Ami ting hem ki thege uruti sahro masa si jok lolo nitum ang ton nai thairo. TOKBI sang hu nang li pini pina angbong damra hala ratatum phan mi tinang dun ening punot lapen ke kichugu junta pri la Boh. nang ke hang bu politiko kosolonte non meeting bu bon da hala ratum phan to dongmot pakroy mo dei Oi to sah dam tholang te. apen ki tangkam hata ronji punot jinbo inut pen ki ong naita suri popular tharmo dei Oi to sah nang li pi manang thana ling ni leklem poke. lapen ki nitum phan ke hem pendang lok an lang theng tamin tum phan ke na podok pluming sar Ai ratum nang tum phone pa do non pa do non la anas melo an para tum kam lagi. Pi manang tum hem ka ve arit atheng ave an ke ni tum nang kim pi thai po nang repeat thai po dei lapen osomar lo charli tum hata men nang repeat et pun tum si dei. lapen dula ni chini tengel la rong iskura bi bondi lapen iskura na kim po lapen ku